E aña aki ta nèt 5 aña ku Aubrey America a kuminsá ku Miss Curaçao Teenager. Selebrando su 5 aña, mi ta kere ku tin hopi kos di konta nos, hopi tip tambe di duna nos, nos damanan, pa loke ta trata beyesa. Aubrey, bon biní den nos programa djawe i konta nos, konta nos 5 aña, eksperensia ei mi ke mendi no ta bo so tene. Danki pa ta den e kantor di IBFF. Sí, pa mi 15 aña ta nifiká hopi. 15 aña ta signifiká hopi lucha, hopi ups and downs, pero nos a make it. Nos a make it, anto pa mi e ta e ta un logro grandi ku bo por a keda mantené un certamen na e índolo aki, anto tambe superá tur aña bo propio expectativanan. Entonces sí, eigenlijk pa mi ta e e e parti mas importante, kompetí ku mi mes pa mi por duna lo mihó di mi mes ku e organisashon tambe por sali dilanti komo un organisashon grandi. Kiko bo por konta nos di kuminsando for 2003 binte awe kon el a kuminsá te kaminda Aubrey ta awe? Bo sa, Miss Curaçao Teenager ta un parti masha importante di mi, mi ta bai splika bo. Di mi 98 korona internashonalnan, bo por bisa ku mas ku 60% ta di Miss Curaçao Teenager. Dus, e aña aki, despues di 2 aña, m'a bolbe disidí ku mi ta kuminsá bai sertámennan internashonal bèk. Dikon? Pa motibu ku e hóbennan ta pidi un laga nos ban bisa lokual m'a kuminsá kuné, ku bo gana Miss Curaçao Teenager, bo tin ku representá Kòrsou internashonalmente. Pero kiko ta pasa? Nos ta wak hopi e estudio, e estudio pa e hóbennan ta hopi importante, anto hopi di e hóbennan aki ta den havo 4, havo 5, dus na momento ku bo kuminsá ku e parti ei, pa ami ta hopi importante ku nan enseñansa, mañana djes ke ora e leukheid aki pasa, nan por ta stabil komo persona. Esei pa ami ta un di e kosnan mas importante. Ta fásil traha ku e hóbennan? Si bo bisa mi di 2003 bini 2018, e no ta fásil. Un di e kosnan mas importante ku eigenlijk nos e ta alarmante i nos mester kuminsá traha riba dje ta e edukashon na kas. Segun e lèsnan ku nos a bin ta duna e hóbennan ku ta wòrdu koordiná pa un dosente di skol awor aki ya pa 2 aña, m'a bin ta ripará ku si na kas no tin un fundeshi fuerte, un fundeshi kaminda eigenlijk tin norma i balornan na promé lugá, e ta bira difísil e parti di guia e hóben afó na momento ku e ta bezig ta rekreá. Pasobra pa nos, Miss Curaçao Teenager ta rekreashon. E ta e ta e ta bo ta mira na aktitut di e hóbennan kon nan handling ta wòrdu hasi na kas. Anto mi por bisa bo e ta alarmante dikon pa motibu ku si nos no tuma na tem na na serio e parti di edukashon, ni kuantu bo baña bo yu meinta i bai skol tur meinta, e dosente ei no por hasi e trabou ku abo tin ku hasi komo mayor na kas. M'a mira den e último tempunan aki ora nos ta dunando lès ku hóbennan ta bira hopi emo emotivo na momento ku nan ta bezig ta papia di sierto temanan. Anto esei ta signifiká ku nos mayornan mester ku e mayornan mester kuminsá tuma desishonnan korekto kòrdando riba e futuro di e yu, pasobra ora nan bai te yunan ta keda. Anto e lèsnan, pasobra hopi bia tur hende ta mira nos komo beyesa, pero nos tambe komo organisashon ta sikólogo, nos ta social werker na un manera chikitu, pero nos tin ku hasiele, pasobra ora e hóben ei bin ku un frustrashon ke no por papia na kas, ta ku nos e ta bezig ta desahog'é. Anto hopi bia e ta bisa bo no bisa nada pa motibu ku e no ke tin problema, pasobra kon ku bai bin ta na su kas e ta biba, anto e no ke tin problema ku su mayornan. Anto asina tambe no ora e kandidatonan ta partisipá so den Miss Curaçao Teenager, pero hopi hóben ta aserká nos, anto papia kosnan ku bo ta bisa bo ta ña yammer, anto tur bia mi ta bisa si un hóben bira malu bo tin ku wak e orígen, anto e orígen ta su kas. Anto esei ta alarmante pa nos komo organisashon awor aki ku mi ta papia ki dia ku un par hende mi bisa nan nos ta mira un futuro na Kòrsou aki dia esei, nan ta bisa bo mi ta mira e skur, anto ta hóben nan ta bisa asini. Dus e ta e ta e ta alarmante i nos tin ku kuminsá buta hopi atenshon na dje. Bosan ta envolví e mayornan tambe e ora ei mas tantu ora bosan ta bezig ta guia e hóbennan tambe? Sigur sigur. E meta tras di Miss Curaçao Teenager ta ke mester bira un temporada kaminda un mayor sa kiko su yu ta bezig ta hasiendo. Komo organisashon semper mi ta usa e lema, no hinka bo yu den nada ku bo no tin un kòntròl di dje. Pasobra hopi bia nos ta mira e sertamen na hinka nos yunan anto despues nos ke arepentí di kosnan ku ta pasa òf di formashonnan ku nunka no a kana korekto, di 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 gevalnan ku bo ta bisa ku bo tabata tin nan den man, lo bo por a traha muchu mas mihó riba dje. Ami semper ta kere den un komunikashon ku mayor, ta p'esei komo organisashon mi tin años ku mi no ta hasi casting mas. Mi ta hasi intake conversation pasobra manera bo mes a Valeska experiencianan bibi den pasado a buta cu mi mester bira mucho mas cauteloso na momento cu un hoben yega akinanan anto bo mester mira cu eigenlijk e hoben t'ey pero bo tin cu mira fo'i cua cas el a sali anto esey ta buta cu nos no ta hasi casting mas como organisacion. Amo hopi hende ta bisa bo tambe di como no tin diesinku ku binti kandidato, mi ta bisa nan mi ta prefera tin shete ku bo ta duna atenshon nesesario i nos no ke mas tampoko, pero bo ta duna nan e atenshon nesesario, atende lokual bo tin ku atende, pasobra e hoben ku wòrdu korona ta esun ku hobennan ta bai kuminsá sigui, anto nos mester ta hopi kouteloso ku esei. Oh, oh, nos ta papiando di beyesa, hobennan. Bo por duna mi un tip kiko nos hende muhé tin ku tene kuenta kuné? Mi ke men for di edat yòn i no pa ora nos bira grandi ora nos ke bin hunta tur e kremanan na kara. Kiko ta e puntonan ku nos tin tene kuenta kuné? Bo sa, mi ta kere eigenlik beyesa ta un kos ku bo tin ku kuida. Kada ken ta bunita riba nan manera, anto mi ta kere tur kos ta kosnan di kuida. Mi ta kere hopi bia bo tin ku informá bo mes di. Ki tipo di kabei bo tin, ki tipo di kueru bo tin, bo kurpa. M'a mira durante añosnan, bisa bo eerlijk Valeska, ku nos a bira, nos a bira pensa pa loko. No, e ta un tiki mas, laga mi bisa bo kon ku ta. Nos ta, nos ta pensa, ya, e ta bon, òf nos ta gauw tevreden. Anto mi ta kere komo. Organisashon di beyesa, hopi bia bo ta trata, anto mi ta mir'ele tambe na mi hendenan ku ora nan wak mi, nan ta laga mi wak ku mi make-up ta bon, laga mi wak ku mi kabei ta bon. No, wak, mi ta kere kada ken tin nan propio estilo, mi ta kere kada ken tin nan manera di pensa, anto na momento ku bo tin bo manera di pensa, bo tin ku kuida lokual bo ke pa hende mira. Overal den make-up e ultimo temponan aki mi a mira Ku hopi hende ta make up djis paso nan ta wak un tutorial. Bo tin ku wak tambe ku e persona ku ta hasi e tutorial no ta abo. Bo tin ku wak tipsnan ke ta duna anto bo te den praktika pa abo keda bon. Mesun kos ku kabei, mesun kos ku vestuario. Un di e kosnan ku ta erger mi akinan nan ta ku nos ta un pais ku ta kome bon, nos gusta kome, pero nos ta bisti kon ku ta. Anto era esei ta e típiconan cu ora carnaval bini hopi bia ta trece conflicto, problema, pero si bo bisti un cos cu no ta klop y bo tambe ta bota bo yunan bisti cosnan cu no ta klop, anto era ei kico eigenlijk bo ke pa nos pensa of kico bo ke ilustra of bende na hende cu ta wak bo, kico ta imagen como persona of como dama cu bo ke pa bende. Kico ta e cos cu un hende muhé tin cu tene cuenta cune den su beyesa, su cara, cabey? Den su makiyahe, kiko e tin ku tene kuenta kuné? E ta un totalidat. Tin hende muhé no gusta make-up, pero nan ta usa lo básiko. Tin hende muhé gusta e natural look, tin hende muhé gusta kambia. E ta dependé kada ken. E ta un feeling e ta. Mesun kos ku mi ta bisa, tur hende ta bisa bo, mi gusta hopi make-up artist. Mi ta bisa nan, si, bo gusta make-up artist, pero abo tin ku disidí kua ta e estilo ku bo. E ta un, e ta un. E ta un emoshon. Un hende muhé tin emoshon. E ta meskos ku hende hòmber. Awe un hende muhé òf un hende hòmber ta bisa, asina ke mi ke bisti, niun hende no por kit'é. Si un hende bisa bo, awe asina mi ke make-up, niun hende no por kit'é. Dus, e ta gewoon about the feeling. Solamente bo tin ku hasiel segun e e e lokual ta kuadra ku bo pa asina e keda nètjes. Den ora nos papia di moda, kiko ta e trending aktualmente den moda? Bo sa, mi mes ta little bit confused about that. Pasobra mi a mira ku yu Kòrsounan a adaptá hopi bistimentu sunú. Anto pa ami bistimentu sunu no ta sexy. Sexy ta bo aktitut. Bo por bisti un paña super serio ku bo aktitut sexy bo ta hala atenshon. Dus ami mes awor aki na Kòrsou ta a little bit confused about that pasobra kiko ta pasa nos merkado di paña no ta un merkado grandi mas. Nos merkado a wòrdu stigmatisá ku sierto rasanan ku ta bende paña anto esei pa nos ta bon. Mi ta kere ora bo papia di trend bo tin ku wak tambe e e por ta un trend pero e ta klòp ku mi. So hopi bia bo tin ku wak ki tipo di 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 nos ta bisa tin winter, herfst ku tur e tipo e konan ei bo tin ku wak si bo koló ta kuadra lila por ta na moda pero lila ta bai ku bo. Bo a manda mi ta muchu skur pa bisti lila of blanco ta na moda pero si mi ta wende color skur mi por bisti hopi blanco osea ta hasi mi shinishi. Dus tin cosnan cu eigenlijk tur cos ta bou di evaluacion mira kico tin na moda adapte wak si e ta klop cu bo si e no ta klop cu bo wak kico ta e dichtstbijzijnde colornan moda cu tur eseinan cu ta klop cu bo pa bo por haciele. Mesun cos hende muhernan un di e cosnan tambe cu mi ta erger mi mes studia ta Um, e, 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 tra, e, um, um, lo cual ta e, pa, e sonan íntimo, e, e parti BH, e parti di casonan íntimo, cu nan no ta wordo bon practica botea den funcion. Nos ta bisti, e, e damanan ta bisti algo, pero nan no ta bisti un, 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 un algo cu ta wanta e curpa bon. Mesun cos awor aki antes, um, stewardessnan cu ta esena, y mi ta spera ta algo ca keda, Semper ora bo ta bai den un kantor bo tin mea fini bistí ku ta klòp nètjes ku bo sapato. Dus esei tambe m'a ripará ku a schaf af. Nos awor aki eigenlijk el a bira asina ke nos ta bai. Dus nos mester ta hopi kouteloso ku lokual eigenlijk ta e parti di moda. Awor ora nos ta papia di laga e kabeinan bai natural, kon abo ta mira esei? Kon personalmente bo ta mira esei? E kabeinan por bai natural, pero kabei natural ta exigí dos a tres bia mas tantu kuido ku un kabei eigenlijk relax. Um, um, nos ke bai, um, um, kon ta bisa? Nos ke bai natural, pero nos tin ku tene na kuenta ku bo tin ku mantené e kabei, bo tin ku laba e kabei, bo tin ku moisture e kabei. Produktonan ku nos tin awor ku ta komersial, Nos mester tene na kuenta tambe ku nos solo ta kibra kabei. Anto esei bo tin ku wak hopi bon kiko e produkto ta. Pasobra nos ta wi usa un moisturizer, nos ta usa un un zeta or whatever, pero bo por bira ku e kabei ku e solo ta hasa bo ta hasi e kabei kibr'é. Dus hopi bia bo tin ku tene hopi na kuenta i bo tin ku wak Mi ta kere pa moda bira algu pisá aki na Kòrsou nètjes bon así, mester di mas informashon. Anto un di e kosnan ku nos yu Kòrsounan tin problema kuné aki nan ta lesa informashon adekuá i bot'el den práktika. Awor laga nos bai na diesinku aña Miss Curaçao Teenager. Kiko nos por ferwagt e aña aki? E ta bira apart di otronan ku bo a organisá? Bo sa, e aña aki e tin algo special. Mi ta bisa bo, laga mi konta bo in het kort e historia di e temanan den aña aki pa bo komprende kon leu nos a bai pa nos por yega na Miss Curaçao Teenager di e sinku aña. Na momento ku aña pasá, ma tur aña di nobo mi ta lansa kiko ta e tema di e siguiente aña. Anto eigenlijk mi a bini ku e tema Kòrsou. Ora mi a kaba mi di no, mi ke e tema ei. Dus mi a arepentí eigenlijk di e tema ku mi a kisa so mi di mi mes ta biba na Kòrsou na aña 2008 mi a hasi Miss Kòrsou kuminsando ku un opening espektakular ku e tema Kòrsou pakiko mi tin ku bolbe hasiel ku mi 15 aña. Dos aña pasá mi tabata ta na México kaminda mi a bai korona via di e gobièrnu di e pueblo di Tlaxcala. Miss Teen International H2O ku ta mi sertamen ku eigenlijk mi ta hasi a base di kuido i preservashon di awa rònt mundu. Ku ya e aña aki tambe ta bai hasi kuater aña ku e aña aki el a akapará mas tantu atenshon ku nunka. Pasobra awa ku nos ta yando paisnan manera Indonesia, Filipinas tur ta bezig ta bin partisipá. Anto kiko a pasa? M'a sali México ku un sensashon di un kultura hopi riku, un kultura fuerte, pais di di hopi koló, mi gusta nan koló. Mi di ku nan, no, mi ke hasi mi show Ándale, ándale México. Ma el a sali spontan, Ándale, ándale, México tin ku bira mi sertamen pa Miss Curaçao Teenager. Di kasualidat, aña pasá Miss Teen International, Mexico ta gana. First runner up, Miss Teen H2O Ambassador 2017, the first runner up is Aruba! Mexico is the Miss Teen International H2O Ambassador. Señores, esaki ta e señal ku ta Mexico mes nos tin ku bai. Na momento ku nos a disidí ku ta Mexico, sinta ora nos a kuminsá december, januari, temporada di karnaval, ami ku mi koordinador di edukashon ta sinta e di ku mi, bo no por hasi bo sertamen final Ándale Ándale Mexico. Mi di kuné, dikon? E di ku mi pasobra den tradishon mexicano, kinseañera ku ta diesinku aña a sali for di tradishon mexicano. Mi di kuné, A ta bèrdat? Anto mi a bai kuminsá hasi mi research. Mi di kuné, Anto e ora ei bèrdat. Eigenlijk e sertamen di e aña ku e diesinku aña tin koló i e tin e diesinku aña. Anto ta p'esei dia seis di mei awor tin Ándale Ándale México. Anto e sertamen final yama Quinceañera. Pasobra e baby ku a bira e damita ku ta Miss Curaçao Teenager hasi diesinku aña. Anto su shete participantenan ta bay baila e baile di e diesinku aña kuné. Hopi interesante. Awor Aubrey por por ultimo mi ke men e organisacion aki tur eleccion di di mes di beyesa ta rekeri sponsor. Kon nos ta kesey? Bo sa si mi bisa bo mi no por keha di sponsornan pa Miss Curaçao Teenager. Mi tin sponsornan hopi aña keriendo den e produkshon i nan a krese ku e sertamen. Esei mi por bisa bo ku mi tin un Revlon di Braemar Agencies ku tin ocho aña ta sponsor konsekutivamente. Mi tin un New Life ku tin diesdos aña ta sponsor. Mi tin un Massive Productions ku tin su diesinku aña ta sponsor Miss Curaçao Teenager. Dus mi no por keha di hendenan ku ta kere den e seriedat, ounke di tur e kosnan ku a pasa, nan a keda kere den e sertamen, nan a keda kere riba e base edukashonal ku nos a duna, pasobra nan a mira pakiko nos a para p'e. I manera nan ta bisa, semper bo por trompeká un kaminda, pero semper ta importante pa bo lanta, siña di e fout, sigui. Anto esei eigenlik a pasa ku Miss Curaçao Teenager Sponsorship. Mi por bisa bo ku nos ta ok kla bo, pero tin hendenan ku pa tradishon ta kere ku Miss Curaçao Teenager ta e base fundamental i si bo mira e ultimo Miss Kòrsounan tur ta damanan ku a partisipá na Miss Curaçao Teenager un tantu aña pasá. Aubrey danki por ta bo kere invitá nos hendenan, mi ke men tur hende konosé bo pero pa bo invitá nan Pa tei presente na bo di diesinku show? Sigur sigur, pa dia seis di juli nos ke invita bosnan bin selebrá en grande ku e diesinku aña Miss Curaçao Teenager ku e aña aki ta hiba e titulo di kinseañera. Danki Aubrey. Danki Valeski, danki na bosnan. Danki, hopi danki.